Tous les 510. Tous les 510, ouais. Ouais. Apre, nou bann siez, nou fini marke. Nou kit enn distans partou. Ouais, se sa. Ouais, donk, la, li kone. Li kone la, wi, pou nou, ouais, se bien. Ok. Ki pou arive apartir demin, le 22 de ce mois-ci ziska le 30, kot pou ena lexame SC ek HSC. Seki nou fer pou demin, donk, nou demann tou bann bis, bis CNT isi, ek bis ki apartenir a bann konpagni prive, bann kooperativ, bann propriyeter individiel, tou dimoun demin tir zot bis, met lor sime. Apartir de 5 er edmi, bann bis la pou koumans roule. Normalman, zot roul 6 er, me akoz lexame, tou bann propriyeter inn dakor, tou bann operater inn dakor, apartir 5 er edmi, zot pou lor larout. Donk, pou ena enn servis kouma nou abitie ena, se pa dir parski ena konfinnman. Donk, andeor lazonn rouz, bis pou roule partou. Sa, se premie zafer ki mo ti anvi dir. Me selman, ou devret kone ki depi le lockdown, nou finn fer enn servis minimal, seki nou apel enn servis restricted, enn servis skeletik. Sa servis la osi pou roule dime. Parski bann dimoun ki bizin al aste zot komision, bann dimoun ki malad, ki bizin transpor, andeor zonn rouz, zot pou gagn zot bis. E le sif inn montre nou ki depi lockdown ziska yer, apepre 15% bis tousel transport bann dimoun ki oblize sorti, ki bizin vwayaze pou al aste komision, et cetera. Donk, sa 15% bis la, li pou kontign roule lor bann larout prinsipal, sa minimal service la, li pou la, li, demin. Me 85% bann bis, tou bann bis ki nou ena dan tou garaz pou sorti, pou donn servis a bann etidian, pou zot kapav sorti lor zot bis stop, al zot examination center, oubien al lor 15 stasion ki nou mete, e ladan, si zot ena pou sanz bis, zot rant dan sa stasion la, zot desann dan sa stasion la, zot pran enn bis pou al dan zot examination center ki trouv dan lazonn rouz. Le problem, se lazonn rouz. E akoz sa mem, kouma ou devret trouve, examination bus la, sa etiket ki nou kole lor tou parabriz, sa bann bis la tousel pou gagn drwa rant dan lazonn rouz, pou al kit bann zanfan lor bis stop, pre kot zot examination center. E de, mo ti a kontan la remersie dabor bann travayer CNT e le CNT limem. Demin, apepre 400 bis CNT pou lor larout. Tou laflot CNT pou lor larout. Parski ou kone CNT pe transport bann dimoun ki pe fer vaksin dan nou 14 sant. CNT osi lor sa minimal service ki mo dir ou la. CNT pou transport bann etidian demin. Donk, mo ti a kontan remersie tou bann sofer, bann personel, bann kontroler CNT ki demin zot pou la, parski nou bizin fer enn manier ki okenn zanfan de Lil Moris ki pe al konpoze demin pa gagn problem. E mo ti a kontan remersie osi bann operater prive, bann bis individiel, zot tou inn zwe le jeu. Mo dir zot enn gran mersi e nou kont lor zot demin pou rann lavi nou bann etidian fasil, parski nou dan lockdown, lane dernier ti ena lockdown, lexame inn ranvwaye, dime, donk bann zanfan prepare pou zot al konpoze, fode ki napa okenn lezot stres. Lexame deza enn stres, fode pa nou donn zot lezot stres. Akoz de sa, nou pe fer tou pou nou rann lavi fasil avek bann etidian. Nou demann bann bis osi, kot zot kapav, si, kouma dir, ant de bis stop ena enn sant lexame, be kit bann zanfan la devan sant lexame la. Kanmem pena bis stop. Nou pou dir lapolis azir avek fleksibilite demin. Dabor, si li posib, bann bis lekol kit zanfan devan sant lexame, e kan bann bis avek le sticker pou rant dan zonn rouz, pa bizin chek zot, perdi letan. Ou devret kone konbien lake ena, konbien konzestion ena dan lantre zonn rouz. Boukou fil de vwatir. Donk, sa bann bis la, avek zot sticker rouz, zot pou rantre otomatikman, lapolis pou adopte enn fleksibilite avek zot. E nou dir bann etidian, evidaman, amenn zot student card demin, amenn zot timetable demin, port le mask, Distansiasion sosial, nou trouve dan nou bann bis la, e dan tou bis li pou koumsa, nou pou obzerv distansiasion sosial e osi lor bis stop. E enn zanfan pou gagn drwa akonpagne par enn paran si li anvi. Se pa paran la pou bizin peye. Donk, kouma mo dir ou, nou fer tou seki nou kapav pou demin tou pas bien. Petet nou re-explik enn bout, bann bis ki pou rant dan zone rouz, zot pou fer examination center, me bann bis ki pou roule dan bann lot landrwa, petet ou kapav... Sa se bann bis normal. Ou kapav dekrir. Ale, enn zanfan, dizon, sorti Rivière Noire pou li al Bambou. Pa dan zone rouz, sa. Be li pou pran bis normal ki toulezour pe roule, sorti Rivière Noire al Bambou. Enn zanfan bizin sorti Beau Bassin pou li al Rose Hill, pou li al konpoze dan sant Rose Hill. Li pran bis normal. Me seki nou bizin asire, ki tou bis la, ki ena enn regilarite de bann bis. E akoz de sa, mo dir ou taler la, mersi a bann operater, zot dakor pou vinn 30 minit an avan, koumans bann bis pou koumans partou, partou, 5 er edmi demin, e nou pou ena osi bann inspekter NTA, NLTA. Fer atansion. Nou ve dir, nou kone pa pou ena problem, me touzour, zot pou monitor, zot pou la, zot pou zer lasitiasion, zot pou gete si pa tou bann bis prezan, e kouma dir, tou le 15, tou le 30 minit, bann bis pe demare, lor enn bis stop, pe al lot bis stop, ki pena okenn mank bis, mankman de bis, a bann ler krisial. Donk, bann inspekter NLTA pou la osi, pou zot sirveye. Eski finn donn enn mo dord de lapar de la NLTA, di kote di minister, a bann resever, a bann kontroler, par rapor a sa bann bis ki rezerve pou bann zanfan la, kot ena dimoun petet zot pou rod rantre pou al fer zot bann afer? Wi, wi, wi. Yer, nou finn ena enn reynion dan mo biro, minister di Transpor, la CNT ti la, misie Rao Rama ti la, misie le komiser RTC ti la, misie Koshi Crisol, e mo PS, mo bann ofisie ti la, lapolis ti la, me pli inportan, tou bann operater ti la. Nou fer enn reynion avek tou bann operater bis prive, propriyeter individiel, kooperativ, UBS ti reprezante, Rose Hill ti reprezante, TBS ti reprezante, e nou tonm dakor, nou distribie sa bann etiket ki ou trouve la, e nou koz ar zot, nou fini desid tou, nou fini organiz tou, kouma ou dir, kouma tou pou pase, tou pou pase demin. Donk, nou pena okenn problem, nou tou nou konpran bien lasitiasion, e mo redir ou, ena 15 stasion. Mo dir ou enn zafer, sa zanfan ki sorti, mo fek dir ou, sorti Rivière Noire, li pe al konpoze, li pe al konpoze sepa ki epi. Me li pou aret Quatre Bornes. Li abitie sorti Rivière Noire, Quatre Bornes. Me Quatre Bornes, la pou enn trafik, pou enn center. Kot li pou trouve ki bis ki pe al Quatre Bornes, li pou rant dan sa bis Quatre Bornes la, li al so lexame. Si li pe al konpoz dan lazonn rouz, osi donk li pou pran enn bis ki met sa examination center la, li pou pran sa bis la, li pou demande sa bis la si pe al tel plas dan lazonn rouz, donk li pou pran sa bis la. Se bann bis ki pou rezerve zis pou bann etidian, Wi. Ou poz enn bon kestion. Demin, dan tou nou bann bis pou ena kontroler. Donk, enn dimoun ki pe al shopping pa pou kapav rant dan sa bann bis etidian la. Parski sa pou rezerve strikteman a bann etidian. E akoz de sa, ki dan lazonn rouz, zis bann bis ki pe sarye etidian ki pou rantre. Nou pa pou kas protokol zonn rouz limem. Savedir, se vre ki bis pou roule partou, partou dan pei, me selman dan lazonn rouz, nou pou kontign respekte strikteman bann protokol ki le High Powered Committee mete, savedir bis etidian ki pou rantre, me selman avek sa letiket la, e lapolis pou rantre, pou lezot rantre fasilman. Dernie zafer mo ti anvi dir ou. Nou fer tou seki nou kapav. E mo profite pou mo swet bonn sans a tou bann etidian demin. Me malgre sa, si ena enn ti problem, nou met sir pie enn hotline. So nimero 89 23. Mo redir 89 23. Si enn dimoun ena ninport ki problem, demin ou apre demin, parski lexame pou dire depi le 22 ziska le 30, li kapav telefonn lor sa lalign la, 89 23. Sa hotline la, inn met sir pie par MES, e dan sa hotline la, pou ena enn ti lekip, pou ena NLTA pou ladan, lapolis pou ladan, MES pou ladan, Minister Transpor pou ladan, pou nou resevwar tou bann call ki ena, pou nou sey regle tou bann problem ki ena. Si enn ti problem leve, si enn ti makadam leve, touzour kapav ena enn inprevi, parski ou kone nou pe zer enn sitiasion konplike, kouma ou devet trouve, e nou fer plan, nou rekase. Mo bizin dir ou ki nou demann tou bann etidian, bann paran kontribie, nou ti fer enn plan provizwar, donn nou bann sizesion, korize, nou gagn 2000 sizesion. 2000 manm di piblik, paran, etidian, inn avoy nou bann sizesion, e nou, letan nou pran tou sa la an konsiderasion, ansam, pa zis minister, ansam avek bann lezot stakeholders, avek bann operater bis, nou met sa plan ki mo'nn fek explik ou la dime, e nou panse samem plan ki kapav regle sa sitiasion la dime, relev sa defi de asire ki bann zanfan, bann etidian al konpoze dan bann meyer kondision. Donk, selman, lot zafer osi, mo'nn bliye dir ou, bann invigilators osi, bann ki al vey lexame, zot osi, zot pou gagn drwa rant dan sa bann bis la. Zot pou ena zot let pou montre ki zot gagn enn let pou al sirvey bann lexame, bann dimoun ki sirvey lexame. Donk, zot pou gagn drwa rant dan sa bann bis la, e mem dan bis zone rouge oubien dan bis normal, zot gagn drwa rantre dan bann bis etidian. Invigilators, ek osi le non-teaching staff. Donk, zot pou gagn drwa servi sa bann bis la. Ena bann mezir saniter ki pe met an plas, zot pe fer an sort ki tou bann operater, mem bann individiel osi, zot pe respekte. Wi, wi, mersi pou lakestion. Ou'nn trouve la, CNT inn fer enn extra bon travay. GM, le prezidan la, tou bann anplwaye la, bann reprezantan, bann travayer, tousala la. Wi, ou kone, nou, se enn lexersis baryer sa osi. Netway bann bis, dezinfekte bann bis. E nou demann tou operater fer li, trouve bann CNT pe fini fer li, pe montre ou inpe, kol bann lakrwa oubien bann etiket zonn kot pa pou gagn drwa asize, pou respekte le social distancing. E mo refer enn lapel avek bann zanfan osi. Donk, pran zot responsabilite osi, zot osi bann paran. Al boner lor bis stop, pa al tro tar, bis fini pase, et cetera. Zame ou kone, tou sa letan, zot pran zot pasians, zot aprann bien. E mwa, mo donn zot, mo dir zot bonn sans, may the blessings be, mo dir a tou sa bann zanfan ki pou konpoze demin, me selman zot osi, ek zot paran, zot osi, zot bizin zwe le jeu, pran zot responsabilite demin, fer tou seki bizin fer pou pa gagn okenn problem. E mo ta kontan, mwa, mo dir osi, remersie lapolis osi, dan sa lexersis ki nou pe fer demin la, ou kone, li pou dire ziska le 30. Mintnan, le 30, 31, pou ena enn lot lexame aster. Apel sa lexame NCE. Sa, apepre 12, 13 000 zanfan, mo krwar, pou konpoze. Apepre plis ki 10 000 zanfan pou konpoze. A la fin de la semenn, si nou ena pou reaziste, parski lexame la pou overlap de zour, le 30, 31, HSC, SC pou vini, le 30, 31 pou ena lexame NCE osi. Lerla nou pou kominike ek lepiblik si ena bann nouvo laranzman pou fer. Me sa bann laranzman ki mo'nn donn ou la, pou SC, pou HSC, du 22 au 30.